Kindi karachiler ahaga sifirga saqa satabataga soqtahari bingi berini min Sofia Nauma vaytavin. Qas biddi oguru tahin sibekkini olordu oqpitinine kini xantan törittagin qaydaq unerin biler bit olus nadalaq disanıvın otçoğuna rebihigi ölgömününü kırhıvay köstünü ılıq putin hep. Bu hasırda bihigi artikatağı agrotechnologiçeskan universiteti kallibit ja bu anal idela olhetter bu sibekkini olordu xarayı tuğunan bihiyaqa bu hasırda olus interehineydik kepsi сектора анан биги бири битигер эриң кыттыгын де мен этиякпын багарабын аа өтө хасырдандан Светлана Панасевнам же бу эги теплицага тегер үле үгене боло турар эбит аа же ону ха манна кас сибекки көрүнгө бари онна быйыл канлык интерегине сибеккилери олорттубут би өтө хасырдандан биги быйыл Адбек арас сибеккилери олорттубут кинилер Араста қолбұрын бұйыр құталадыр бұқырдық петуниялар арастыры бар. Аға, кене гибридтер де балылар, бұрыстойдар де балылар. Онына әдбәқ барқатсы бар. Барқатсыттың сөп бұл рингіттен сөп біләмі беге Антиго ден сұрды олады жыбы. Кене болылағаны хебеккеті олық ұлықан болар, шапқа құрдық. Онына наға ұхабат кылғасы қос болар. Онына болылағаны аттын бұйыл ғыттын болылағаны хағалан бігеттен сөбекке бітара әл бәк. Онында да бұйыл ғытты хағаламы беге мұнығалетниктер оларды хаты бұт, қолыбын дельфиниум оларды бұт, онында көпті хатыры пекіровқалық тақ бұт. Онына болылағаны аттын бұ сальвия дейін, лабелия дейін, сорттар бұт әлбәқтері, ұрқыттан әлбәқтері де бұйыл болы өсі әлбәті. Оныты бұйыл болы бұйы бұрия ректор бұт Константинович Кравашапкин идеятынан, кенес өбәтінен аматынан бұ Топинамбур ден үнәйін бұйыл олықты бұт. Бұ Топинамбур ден үнәйі болан кенем Хороқтар хебеккетен тұхыттан оларды олар хороқтар болағына бұ кене алара үйінер, құртылса құрдығы үйінер күлібінің ақ, оны тұғаты болағына наға тұхалақ болар, ол күлімінен наға әлбәқ бітемейінің ақ болар, онына особенна білі сақарына диабетті жоннор сейлерігер салаққа бұқ күйян, бәтінен дәхелерігер олықты үшуе тұхалақ үйінәйі Америкаттан дойдута родината боллана Америкаттан келбит үнәйі кіне ұхына боллағына балтыра метрға тия ұхур ұхын болар онына отын тасты көстетеші болар өгім хебеккелі ақ болар кіне онына отын жа бұ білген туақ бұ Гриппиген бұйырылар кәнелеріттен бұ ғованына бұ тапинан бұру үйінерің демет бігі сөбәлиетті біт хөп, оныннаттың бігі ұжы атыға тахарын тұра бұ кенені. Қол бұрын бұ құрықтар бұлла бұты ғоған қалды дем болар хөп, әді олырды бұқып бұғыл ақтыйлар. Оны бұлла бігі бұлла кенені бұғабыт, Хабаннык төрдікті хабаннык бұ пашкаванетін декіні маңын бұған барамыд, кейіне ұға ұған тұрамыд, селестаттары бұд оны екестен оларды бұд. Енді ғынан қолыбын бүйір үнәйеттен үйкі үнәйені ұла құрдық болы бұд. Светлана Фанасевна, тонже бұ сибекке үйінер бұра қайдақ болықтағы? Бұ сибекке үйінер бұра болылағанда қолыбын бұ ғаш нойдар бұрдарына ағар ары атын болар. Ғаш нойға болы қолыбын пірігін ойы торфата әлбәқ болылағанда сибекке бұра болы кен е, осынымның бұлі кумаға ген әлбәқ болуына дәрі. Үндекінің тұс-тұс ба борға олырды олалылар. Ото бі оғылар бұт оны олық бұры оңырға олық мастер болылар, қанының тұққа түхі құтыларын олығы бартын білелілер. Онтан қолабыр бұ үйнәйі біт қаған сібеккелері, онына сібеккеті қойу болар дейтін жән, бір сыллақты, қастығыллақты? Бұ кені бұл ана қастығыллақ. Жән бұл күхін қаларын кі бәлдер, о қаларын кі әстәқтеріне әйілгетер кені арсады құрдық үйден тақсыр. Оны болан құлубіне болағаны әлбәқ болар. Кені бұрыттан оның шүйттегі хаттақыны өлгімді күйінер. Маңына әсе интерегіне сибеккені бұйылыме оларды өттеніп бітінде? Бұйыл болағаны бігі оныңатты бұ саңа әме үйінәйіні оларды бұт. Сибеккені кені Мексикаттан төріттәк, Менскаға кенені болағаны мексиканский подсолынық дені аттылар. Оны болағаны кені наға ұхын болар, үлдік болар. Бұ сибекке бұ. Бұ болағына кене хебеккеті болағына гергенге майгынныр кінен барын антон ариятынна ақ болар, кене ұхын үрдік болар. Бұ үйінәйіні олардарға болағына қолы бұрын
турбаны иген қолы бұрын біл бөлетер күрдік, түгі соғыстық олардан, үйіндерді қа кені ұхан, кені әбірдіға ұлыған, ұлыған болан кені көстіңі шөйі тұпсарар. Хебекке кені болан әмей ұхын үйінәйі бола, күнімен бұ бейхіллағы үйінәйі. Бұ маңы болаған аттан тұқты қойбы, себекетін тұхыттан кені олақ тұған тұрар хебеккелек болар. Кені хебекетін оңа бола аранжыға қарасына, енеген нырақты нүшей бәді көстілек болар. Оғыр оққа болаған аттан ғруповой доларды қойып, онына тұспа доларды қойып кенені. Светлана Фанасьевна, бұ бігі көрәкшілер бі дейдалар, тапиамбұру бұ күнерге атылылар да онына қантанылық қойып дейдер. Тапиамбұру бұ атылы тұра бұтсеп, олақ бұджаға құрдық болу, құрдық болу нәрер. Бұл сілқос ағатуға кәйләңі өте пілесеттен кәләңі татылығы құтын. Оны әлбеғі ұлар болу құтын дастафқалығы бұд. Светлана Фанасьевна, онтан же бұл себекке сейметті сорт, онына гибридтен арақсырын білебін, оны қолыбыр олардырға туға мет ұратылақты. Гибридтен болу F1 ден сұрықтақ болылар кенілер. Гибрид болылағына кені, конечно, дүхіне ұраты болар, хебеккеті ұлақан болар, дегарынды флора ден, күрпіні светковы деннер, пикати деннер балар. Олар болылағына, конечно, үшігәддер, оқынан кенілер болылағына семе бербәттер. Берерді күннәк болылақтар кенілер олаттық құна, кені білін еттін дұ, атын дұ өңін бағайын, атын өңін тақсан келер. Ол еңті бұ барыстой хебеккелері, конечно, семелерін наға шөйдік берелер, енегінан кенілері өлгімдік үннер әбетті. Антон, құлабыр бұ себекке не бортылыр қандық үйенлер бағалары? Ордық қандық үйенлер бұ жәбі хебекке бітін бортылылары? Антон, себекке болағаны жегінен бортылақ туақтар әлбәқтер, насекомайдар. Қынымын бүйе тепілі себеттер оның қаханды болан көрелік. Жегінен болағаны тілі әді бар болын сөп, паутинны кілеш бар болын сөп. Оны болағаны әте аранжырыны білікірілка бар болын сөп. Оны бүйеге болағаны бүйе тоғығы қалы бүйе агрономнары өретебет, бүйе зашита растений ден предметті әқпет, оны сәтвестуші преподавателерді әқпет, олар кенелер олақ жүкөрен, қарайан, барытын қайыл көрі тұралар. Светлана Фанасьевна, тұнжы бұл себеккейлері тұс-тұспа ихікке көрін барамыдже, қас күнінен әбе ғатықтақ бұты онынан ордық қанлық ас үшіге дейінігіне себеккей бұл қойудық үйлерін тұғығар. Оттан бұл себеккей не болағана оларда аттаған олардар бұтар бұл карневин ден препаратының стимуляторынан тұттабыд пикробка кәмегер, онтоғы кәнеттен неделі болан барын әбей ақтан керен бар бөтсөп. Бұхе боланы бұ кіне сәбірдеға неген әлбәтінер арғындақ бұтына, әлбәк күйек масынал арғындақ бұтына азуттақ. Ода бірене құта бұт, онтың әме теріз неделі әбәккелер кәмерейін қолы бұрын әме ұржы атын тоқтыры фосфары, фосфары әлбәғейгін тұттық Әп, Светлана Фанасьевна бұғастырды бігі қа жабу интервью бербік кәрмақтыны бұд, үліғатығар үстірдік сетігелері бағара бұд, бігі қа үлчістата бұ тұй қағы сұватын науқатын кандидата Светлана Фанасьевна бұл Димарова. Білігін жа бұ оғылар үсі тұқ оғыру тағын оларды тұралар, бігі оғыру тағын еме кәпсетек бұд бүйінгі бері бітігір, оны Мария Петровна Лукина бұ оғыру тағын тұғынан кәпсеға жа Мария Петровна Жа бұрбұт қайдақ болуқтағай бұ ұғыру тағыналар дұрбұдығар, бігі көрәкшілер бет интерегергейлер, бұ помидор бұра қайдақ болуқтағай дейлер. Бастықынан тұрын бігіге ұлықтақ бұд, хамай бұты серегер тарқамыд, именно огородная земля ден атты бұд, ол аты бігіге ұғыру бұд серен ұла бұд сәт. Оны күйіңеттен, конечно, қағанан күйіңеттақыт, дерновая земля ден атты бұд, ол сер күрігінді, етекке основата болы. Онтан манна бігіге қолыбыра 10 литре тұлқа расчетті бұд сәт, бедіраға, ол бір бедірі полностью ол ұғыру бұд серен ұла бұд, онтан аңарынан, бедір аңарынан бігі ұлықтақ бұд, именно торфа әлі перегіной қайата барынан, әп дәме бәвет сербіткенін. Оны тағынан бігі әбәвет апилка әбетір болағына, ол аты көбіл,
Онтон огурсукене кайдак болунадыны? Огурсукене булана ары барыстой болар, олата кене огурот серин кытта, беге кумагы кытта буккуяммыт, онна онна биле этерге дылы эме күлбүтүн эбен беребит, онна минералны удобрение кутан беребит ханлык баарынан. Кене тайтаханы кене азоту наха хабилдер, онтон помидор, онна пересеген азоту наха хатча ахсарбаттар. Олганан барын беге билетен этехтахпит, холобора беге бу тугу помидоры лахпытына помидор хамы хевелюре борная кислота. Такен яккене наха надыяр борная кислота олген беге кенеха любом случае эбен берехтахпит. Мария Петровна, бу беге бир күрәтчи тейтар, балконга үнер оғыруты махын олорду бар, бу ыры болла дейсе, бұны тугынан емтехпын хевелген интергер. Олата хеге семеат качествата меттах или воллагына бу боргут ханны борып бкетевите волла олантан тутулуп та бортан наха түргенлик ыры кирер ол хем беге бору белемне бетер хаян дагына безаражы шүлелери хаянда гыттах бут аны алевин вы деннен стар бутым дир ол теге көмөл гөн хеви дир а обычно тугунан ордук фитоспорин деген деннен гарордук потому что кинелер действительно бу беге этер битиге дылы үчүгедди олох до бени бүтүнү тугар тие бара көмөл һәр онда уһуннук хиддер бастан көдө көмөл спекуду болуу кени бута хаңтып дестүйдөр олганан баран кени ала жөндүк барар деп онтон же бу огурот агар сибеккеге да болдун бу гибрид онна сорттен арахсар же ону ордук гибрид үйнөрдү бетер сорт үйнөрдү Беха саха херегер беге именно сортовой дененен үнере хатыбы толгаман гибридтер бир сылахтар хылайы ылалалар дохотун нада хепте анан касылайы хаңа семене ылагат антон сортовой булагына эге бу бега үнер бит же үнаягат үнаягаттан эме семетин хомян ылагат күһүн катарагы суягат тарыгы да безаражывайт дегит онна курдан уран кебиягат эхилгиттен эки сылыттан туттан кирен барагат Ага, сен онтон же бу кендики кемге жоннор бу кукуруза, кытай капыстатын олордор болулар аны бу билигин олордор хептектүү эбетер ары ерде дуунна же маны кайда карайыктакпыты. Кытай капыстатын деген кихи кайда карайын олордон хеби. Билинге кемге жоннор эддах хаңа сорттары туттан эрелдер арас көрүн огуротастарын окундук пекинской ванна китайской капустаны олганан баран биги манна белетен этияхпетин нада биги сайымыт олак кылгас анан буна биги основном кинилер ухун бөрүөт тахтар Анын учуттан бихе барда расаданан ытабыт. Олганан баран бу пекинская капуста бэте сылаха тулуйбат олхин кенни ары сөрүн тохолорухтак, анан бихе кенни койуту расадалыган баран ола тохтак. Анын учуттан ханады. Мария Петровна, же бу манда бихеги студенттер бит пикровкалы ола та тустыс ба ике көрө туралар. Же анын колобур бу помидору кайдак сепке кихи тустыс ба ике олордуктагы өнө же бу тугун кайдах олордук тактыды көрдүрүп карап Те көрөрдү көрдү бу пикировка олата биги көрө жабытсы белем бу эдде отугу ыган кеби хебит короткаларга антан бу кени именно бу бир бастакы себирде ата каханыгар или икки стаканы биги кени хаянда атын икке стаканчыктарга олата көрөрдү тактыт колобура бу биги помидору көрүнөрү бу туга ухумбай болан таастади ага бу бу маннык стержневодья наттанар бу упугундук бара турда хеп ол хим буланда бу манны болбатын жеме беги кинини мачкалаты деңге көрөр бит буддук пришипка ден бар хеп тамат буга тутабыт коренин будду буга тутту бу буга тутан бараммыт ага чөйтү беги кинини ламмыт манна олордан кебихебит бу олордор буту көрүнөр бу упугундук бу манны бу сети аңарым бастым онна бу
аргайда будук тутан бараммын аллара баттатым онна бу именно семидольный ден бу бастакы листуга семидольный ден аттанар хэбит дахэп ону хадылы оладдан бараммын будук тутан кепсити эбалы тутан кепситим бу хэ аха бу аты бу биги көрдүбүт онна пикировка дене оңордо болот бу кэнтен укутабыт онна би бу эддеттен манна корневин ыжыкай купупут олата кене бүгүн корневой системата мачкалата ден бу маннык болан тахыга хэпте аллара түһәбан бары хога бесик гаман мәчәк көрдү болан тахка идине бу статтына онук болан тахсар да онук болан тахка се бу бир креатив итер Мария Петровна холовор помидор онна перес агы бербе поллагана бир синета тухка хатыр идене итер бир синета бу ана наха итиге турбут тем болар кени наха итине турдагана оттан нүһә грады толойбат тохтан халар үнере олихин болана бихи кенене увлажняющая денатты бу толата сөрүкәтәһин ден тугунан бихи ибирде Глаз күннерге укутан бирехтәпт онна әби ахатыны наха көрдүрләр. Ол көрдү көсөтүгүн тоголан әтәбин светение кемигер улата бу кини сибеккиләһенин хагына помидоры әбеһә тилнә әбеһә тилнә һе борнайна наха тагы тотчаны бу кини именно бу ахан берет түргәтир. Помидор кини. Антон пересиген оннукка наха надый бат ол гынан баран кини әби ахатыты фосфорны онна калийнай туганан барар. Аха, онна бу тохтен этебин. Азотный тугу хамы хэгүлюр огурсу, оттан бу именно томат, перес, онна баклажан, наха азотный удобрение, наха хэвлябатыр. Главное хэги бу перегной гутын чөйді конгодда хутына, оңорын сиргетін оңорын бедда хэдіне кене онын тулуян барар. Огынаман бу подкормка дененен бихи олы хумны хоқтақпыт, хайын устата хэги үстте подкормка онну хоно-хоно хаяндан ахатықтақыт. Ага, ону эссе бу бир креатив дейдер, ага, семеннен оларды утым дейрсе, ага, ону боллагана себирдактере, мандариналарды утым дейр семеннен, ону себирдактере сахаралар дейр, ол тоқтан болой дейр. Ага. Ол ата кене бу азотное голодание баранарар, бүтүнне или кене эбир-эбир болоқтақ, отчоғына боллагана бу именно перегной отым бу азотное тийбеттен. Хэпта ону эби азотное удобрение ахатан берен надо. Онна мандарин специфическая били бэйте соғыру дойду, хылас дойду, үнәйте олихин кене ититин эме көрдюр. Онна наха влажнахын көрдюр кене. Хэпта олихин билин кенене влажнахын үрдетәнгі тэхэгі обязательно ыстаран берәйте Теп Мария Петровна, ага, биякка тухалак сүбен ихин мактанабыт. Ага, эссе дагына бу өлгө мүйүнүн ылын, ага, үйрөтүн онна же бу сака сиригер огуру атагын эгелгетин сайыннары түрүнген, ага, багарым этем. Ага, жерем. Сакаяна, ага, эн кахыс курска үйрөнгөнү онна же бу огуру атагын олордор күн төсө билүүбүн. А мен агрономияда тегер үйүс курска үйрөнөбүн. Тон бәйім қырардақ біттен жоммар дойды бар, ағыр оқыл өләуіп боламын, тон чугас бін деқа. Бұ білігін тамат, москвич дейін зордын пикировкалы алыр обуд. Оны қолығыр бұ пикировкалырғыр, қамын кістеліңі тұққа сұтар дейін адын? То, главны, селегін әджапаққа сәрінен алыр тұққын ады дейін, атчағына жөйді күйіндір. Онна бу әбәһәт карнавин кутаганда, но карнавины борга төһәлбәге кутаганы калыбыр. Кардырабыт таманна. Ага, бу улабыт. Онна халабыра бу алардан баран, кыратык мандык сәрәннән сәбирдага тарибакка, кыратык мандык тамалатан кутабыт. Ачыгына сәрәхтәхтик туттуха мандык кыра-кырала. Оны бу әбәһәт уга хурайыр боллах бичи карневин мытын, оны төһө әлбәк уга хурайык канаданый. Бу карневин 5 граммнах маны 1 килограммга 5 грамм булган куттаган. Сурайым бара. 1 литрга отчогуна бу маны хурайым бара муктан. Аны убут төс слас болуктагы. Тон слас болукта. Тымны боллагына тон сочу тогу. Болар деп. Аха, сакаянын тон же бу олордон бара мыт кас күнүнен же бу тамак бытыгар укутук бутун себүй. А олордон бара тон күнай көрөх жакынада Халыбыра куран каалыгына силихеме каттагына жөйдүк үйүнө соо олехен кыра-кыралан көрөн төһө хайыдынан төһө көрдүүрүнөн укутаа жыктака Аха, бу биги көрөчүлөр бит эссе Мария Петровнаттан ыйтыктарын багараллар. Аха, бу Борнайынан кайдах ахатабыт ийдилер. Мария Петровна бит баран каалла да. Деп, онтон, аха,
Мария Владимировна. Я Светлана Владимировна, а это не это кажи. Бу борной нан, когда хотела ты биги дилер? Борной нан, овощной дыра, да? Овощной дыра, хотела бы вот борной нан, кини было обязательно, кен нигар хрук так было инструкция лак, по инструкции, которую он на расставлиган нан, а ты кахеб, на хельбак борной борной нан улюю, его Канада, а то кин не было кини микроэлементы кисер, унайга. Макроэлементы батах полады. Макроэлементы холобан зот фосфор кали, микроэлементы это борон, синк, железо и бартакис. Если бы бирка рачивите и тарсеп, оно бу перес рассада тагар маган папрышка, лар тахсеп тар ол тохтам боло ир. Перес рассада тагар кене тугар. Себер дагар бхла. Себер дагар да. Жо тога вите была Мария Петровна. Мария Петровна. Бу биги кырачы дербит ийталдарсе бу пери сарсада тыгар маган папырышкалар таксып торуну ылжып төбетер утал бахту ген митрегер гилдер эти наоборот хэлбах уну кутан бербиттер калбара дин расада хамы үнер кемигер хамы кыра туга корешога кыра хатта корена ол ен бана кинене биге хаяндагыны курды каты курды курды укут уктак бетсепте антан ха утун кутан кирен банда хана кине хэбердар ол билем аны эти эпитин курды попырышка ванна бана эриллен игинен кирен барын сен деп мактанабыт аха жара Мария Владимировна бу билигин ыччат огуротахын ыгыны төсөр гири онна жам каннык идени баалаатактарына бу корот кереместедерин кергетер онна огуротахын арахын олордор ыччат үйүнөн таксыры бу агрономия специальный хегер бу агрономия специальный хегер биги дегенче 1915 жылдан өрнөбүт Веретебит, ол курдук бу икки тыгынчы сүрбө хылгадери бе себеске систематтан. Бу система үрэктэхэн ол калан турар. Ол курдук бихи элбэк, бу кафедраннан элбэк билиле агрономнар ин тақсыбыттара, сақа хэргэр. Бихиги олдағына оғылар бутын бу үрэкка агрономия специально хэгар агробизнестен қайысқалағын ғырабыт. Бу сақа сэргэр ұлыс олталағы специальнес. Анығы ұяға коллаборатив омықтар білігін ауыру отағын кеңнік тілейдік үйіндер әннер, үші ой қачысты балаға продукцияны орынныр, олықтырғыр үші ой қачысты лақтық олар олар, бе ол ахылықтыттан ағат тұтылықтақ. Коллаборатив онкология әңінің үрін әл бәді, дебегі привазной әл бақ продукцияны хейбейт, химическай дабавкалақ. Олон тупут на хаджайда, оно бы сакалар бихига идеми, то олор бутун, бу агрономия специально хагар юэрэк кагыды кытын мин бағарабын. Оны эпикетлы були, биха олор бутун манна лог первый курстан битарихтарігар дейри лог көрен карайан бөбейден, Карыстан юрэте бит. Лог бу эпикетлы лохан бай теплица туттаран, тоқ бар технологияны бартын келлерен, биха коры түрдінен тоқ бар этикі ор дүйіне этикі көрбүккүр бұл бұлырын площадь Орджоникидзе площадь Ленина көрбүккүр болуун аа кырыгы баэте ити биха олор бут үлелери Мария Владимировна онтон бу үйрэкка кирелергер бир келең экзамен кандык предметтерин туттараллар бу биха Российской Федерации элбек бюджетни местени берер ол местелер бүтүн биги комойок ихинкен толор бокпут биология математика русский язык ол билер бары билерлер Оны балалары ортотунан тиге болатынын колобур. Балалары ортотунан быйыл уркы кемнерге колобура бейхен ага сигине бит боллаганы бейхен үсигин болон сеп. Быйылгы сылттан сагалан арыы биле төхөрөр бит болу балалар бүтүн. Оны колобур быйыл төхө месте көрүлөрү. Сүрбө месте бюджетный көрүлөн турар агрономияга. Бюджетный заочный даганы бар, магистратура да бар. Оны бихи қандық бары қайысқаға бұл көрімі тоғылыры өйірі қыңғырын ұқпытың сөп. Мария Владимировна бұл ол сәлбәқ көрекшіпті ұйыппыт, теприса қанан тұрары, онына бұл арсадалары атырлылар дөден, оны адрес бұтын ұйыққары. Бихи адрес бұл Сергей Ляхская 3, километр 3, дом 3 ден. Теплица бұл егісқа территория тұғыр бар, 2 лоған теплица лақпыт, расадалары бұл массовы атыларғына бұл төсік үйірті бұл үләбітін. 2 теплица лақпыт, кәлінгіт бағалысты ұсылдың ғылжыттан.
Манны сибекки касера тынча дебинди. А, бу манны беги сүрбе тынча сибекке олорды бу, тону таханан огуру таха түрдин тын такка тынча. Былырын бет камагаты күшөйди бар бута. Оны жоннор нал бак макталларын ул. Аха. Сеп, Мария Владимировна бу хасырда беги ака олус тухалах интервьюны берби китигар баргытыгар мактанабыт. Аха, үлөгатыгар өсөрдүк ситигилер багарабыт. Аха, күндүк өлөччүлөр манан сака сатабатага сок тахары агасы фирге бетин үлөтүн тимүктүр. Бенденликке бегиннин бирге боларын. Көрсөк кадери.